Mangpa aw, ka hing phat hi, ka hinkhua tomno sungin, na min thupina dingin hing zang zingin. Ka hinkhua bangmah lou pen, ka hinkhua beidong lel hi'ng. Na leh nang puina zalin tamtan ka tun. Hing puitu Mang Nunnem, hing kemtu ka Mangpa aw, tuni dong nang kepna lamdang e. Ka phu lou nang gualzawlna, ka tan gual lou nang tangsa, na lungsiatna zal ahi tamtan ka tun. Sia lei thupinate sa, na loupina ka tel zaw, khovel thupinate sa, na man zaw. Ina awmte chu an eng a thawl e, nang chu an fak fo vang che. Nangmah chakna nei mi chu a eng a thawl e, a thinlunga Zion panna lamliante awmna chu. Lalpan thu malsawm rawh se. Le, tukinah hian hei Pathian ropuina a lo lang zel niin ka hria a. Tukin ah hian a bik takin ka Imphal District puite hmel ka hmu hnem che u a, ka thinlung a keh sawm tak meuh meuh niin ka hria a. Lalpa ropui nan Hallelujah voi thum i ti teh ang. Hallelujah. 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 Lalpa ropui rawh se. Le, kan program angin kan kal chho leh phawt ang a, ṭanna hla Aw Lalpa i malsawmna hlu tih a ni a, chuan mipui ṭawngṭaiin a chhunzawm nghal dawn a. Mipui ṭawngṭaina kan neih chhungin helai kan thawhlawmte hun a rei lohna turin kan thawhlawm helaia lo tlingkhawm zawng zawngte leh thlaite pawh saw vaiin Pathian hnenah kan ṭawngṭai rualna kan neih chhungin kan Pastor Pauvuma, Imphal Pastor thawk lai a awm a, Imphal lam Pastor, Imphal chhuak kan nih vangin ka han duhsak deuh hlawm tlat mai a, midang khan lo thik lo ula, helaia kan Pastor Zampi a lo hnuhnung deuh hlek a, hun a chang ve hman ta rih lova, mahse chang anga ngai tho ila ṭha awm e. Tichuan kan hla, kan ṭanna hla tur kan zavai dingin kan sang a, kan sak zawh ah ṭawngṭai rualna kan nei dawn a ni. Lalpa ropui rawh se, Lal Isua hming ropui ber rawh se. Hallelujah, today I fall in, fall in, fall in, fall in, fight forth. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa lo leng rawh le. Lalpa lo tel ang che, kan zingah lo tel ang che. Hallelujah, hallelujah, a va ropui em. Ai ha, ka tum loh louin ka ṭawng ta. Min ngaidam rawh u. Lalpa ropuina ni rawh se. Mipui ṭawngṭaina a ni a, kan puan tawh ang khan, mahni remchan dan danin mahni awm hmun pawh sawn thei chuan sawn ula, chuan kan ṭawngṭai anga, kan ṭawngṭai chhungin duhsak takin Pastor Pauvuma lai thawhlawmte min lo hlansak turin kan ṭawngṭai rual chhung vek khan hun tawi nana min lo hmansak sela. Tunah Lal Isua hnenah kan duhnate thlen turin kan zain i lo ṭawngṭai ang u. Kan program chhunzawm leh a, hun bik tia chawimawi neitute, hun sawm in. Hallelujah. In zavaiin Lal Isu Khrista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiin ah hetiang chawimawina nei thei tura kan nunna min zuahsaktu kan Pathian a hmasa berin fakin um rawh se. Hei chawimawina kan neihna chhan chu kan hriat theuh angin thihna ata nunna min hruai luttu, kan phu loh, kan chhungkuain kan phu loh malsawmna min petu kan Pathian hnenah lawmthu sawi lo thei kan ni lo va. Amaherawhchu kan Pathian ropuizia kan ngaihtuahin a hnenah lawmthu sawi turin tlinna kan nei lo va. Amaherawhchu tling lo chung chunga a hnenah lawmthu kan sawina, rimtuia min sansak avang erawh chuanin a hnenah lawmthu ka sawi a ni. Lalpa chu fakin um rawh se. Tichuanin Kenji leh Ngaihthiang Lalpa malsawmna ropui tak mai, kan phu loh malsawmna te, thihna ata nunna te min pe a. Tichuanin Kenji Hospital-ah a awm a, ICU-ah a ni a mu a. A farnu Ngaihthiangi chu hospital compound-ah motor chhungah a riak thung a. A chhan chu ICU-a awmna tur leh hospital-ah room dang han lakna turin sum kan indaih loh avangin a awmpuitunu kha hospital compound-ah motor chhungah kan riahtir tawp a. Tichuanin Bible a bag-ah hianin englai pawhin Bible hi a keng ṭhin a. Chu chu a u hnenah a va kal changin a chhiar a, ṭawngṭaina nei ṭhin a. Chutiang reng renga nun kan man laia kan lungngaihna min ṭawmpuitute leh kan mangan laia kan harsatna min tawrhpuitute zawng zawng, kan lawm nia min lawmpuitute, vawiinah in hmel ka hmuhin a lawmawm ka ti tak zet a ni. Lalpan tam takin malsawm che u rawh se. Chuvangin he chawimawina hi keimahni chawimawina ni lovin, kan zavaiin Pathian kan chawimawina ni ni rawh se. Tichuanin, vawiinah hian Lalpa chauh ropui sela, Lalpa chauh i chawimawi ang u. Keini hi chu engmah kan ni lo. Hetianga Lalpa malsawmna kan dawn avanga Lalpa kan chawimawina avang hianin, fak tlak pawh kan ni lo. Fakna tur pawh kan awm bawk lo. Lalpan kan tana a thiltihte hi kan ngaihtuahin, kan ti zo lo zawk a. Chawimawina hun pawh hi a hun takah kan ti thei lo leh thung a. Buaiin min nanchin avangin tikhan hun rei tak kan chiah a. Tunah hun boruak ṭha, inkhawmna pangngai neih theih a lo nih tak avangin heti hianin program kan han duang thei ta a. Tin, ka thawhpuite zawng zawng, Churachandpur District leh Imphal District lama mite pawhin min ngaihtuahin, min khawngaih em em a, an ṭawngṭaina bang loin min ṭawngṭaipui a. Tin, office-a kan thawhpui, kan DS leh kan secretary te pawhin theihtawpin min hrethiam a, khatianga hun rei tak hospital-ah office pawh kal thei lova ka awm chhungin anni pawhin hrethiam takin, ka office kal leh kal loh pawh engmah sawi lovin min lo hriatthiamna zawng zawngah pawh ka lawm tak zet a. Tin, vawiinah hianin ka rawngbawlpui pastor te leh evangelist te hi lo kal theuh se tih hi ka duh a. Mi tam tak, a tam zawk an rawn kal thei hi ka lawm tak zet a ni. Tin, a lo kal thei lo te pawh hi eng emaw anmahni ah a loh theih loh program an neih vangin an lo kal thei lo a ni tih kha mipuiin min hriatsak ula, engatinge an va kim lo ve tih zawng khanin rilru in nei palh ang. Tunah kan program aia pawimawh zawk hmun dangah anmahni ah program an lo neih vang a ni tih kha min hriatsak turin kan sawi duh bawk a ni. Tichuanin, vawiinah hianin Lalpan kan ṭawngṭaina te min chhang a, ni nuam tak mai kan dilna angin Lalpan min pe a, nisa lutuk lo, ruah sur bawk lo turin Pathian hnenah kan dil a, vawiin hi Lalpan min pe a, niin min hem lo va, tichuanin ruah pawhin min nan bawk lo va, hetia nilengin hun nuam tak Lalpan min pe dawn turah inngai ila, Lalpa kan rin chuanin a rinawm a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuanin Pathian hianin kan ṭawngṭaina hi an chhang ṭhin a, Mackenzie te nupa inneih tur pawh kha, kha mi ṭum pawh khanin Pathianin ka ṭawngṭaina chiang taka a chhanna chu, nikhua thuah, Ni sat avanga lokalte hrehawm a awm lo tur leh ruahsur avanga program tibuai lo turin Pathian hnenah kan dil a. Pathianin min sang ṭha khawp mai, khami ni khanin ni reng reng a chhuak lo va, hall zal miah lovin compound-ah ṭhutna nileng a ṭhut theihin, lum bawk si lo, vawt bawk si lo, ruahsur bawk si lovin Lalpa'n ni nuam tak mai min pek kha in hriat theuh ka ring a. Khatiang khanin vawiinah pawh Lalpa'n hun ṭha tak min pek avangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin, vawiinah lokalte zawng zawng hianin tisa leh thlarau leh thinlungah damlote zawng zawngin damna in chan theuhna turin kan ṭawngṭaina apiangah kan hria a. Tichuanin kan ruai pawh hi ruai naran ni lovin, damlote tan damna ruai a lo nih theihna turin vawi tam tak Pathian hnenah kan lo hlan tawh a. Chuvangin tisa leh thinlung leh thlarauah nate zawng zawng tan damna ruai a nih ngei theihna turin Pathian hnenah kan dil a. Chu chu Pathianin a malsawm ngei pawh ka ring a ni. Tichuanin kan zingah hian Lalpa Thlarau Thianghlim lal ber rawh se. Tichuan thlarau lamah uaithla leh chaklote tan pawh kan intuaitharna ni lo ni ngei rawh se tih chu ka duh em em a, kan sawi a ni. Tin, Mizo ṭawng hre lo pahnih khat a awm dawn a, Gangte ṭawngin rei lote kan sawi bawk ang. Tuni a chawimawina kineihna chungchang a hin, a kineihna ziak pen chu ahihleh, thihna apan a hinna ei pia a, ka phu lou malsawmna ei petu Lalpa Pathian ahih ziakin, amah chu tuni a hi chawimawi lou theilou ka hi uhi tih hi, chawimawina ziak ka vak genna hi hen la. Tichun tuni a hungte haw chengcheng ka lungngaihna ua ei lungngaihpih a, ka kipahna ua ei kipahpihte, Lalpa Pathian ei dawrsaktute haw chengcheng kim vek theilou mahleh, tuni a hungte haw chengcheng hi, khutia ei na ngainatute haw chengcheng thasang a hung na hih ziak un, amau haw chengcheng thasangin tuni hin Lal Isu Khrista minin ka hun lawm ahi. Lalpan tamtakin malsawm uhen la. Tichun ka seppihte haw leh tuni'n kim vek theilou mahleh, a tamzaw a hung theih ziak un ka kipak tak zet a, a chung chiat uah Lal Isu minin kipahthu ka gen ahi. Chun ka seppih office a, district office a, DS leh secretary ten leh hethiam takin ka damlouh lai leh ka haksat lai chengcheng un khuti khan ka na ding cheng ei na kopsak ua, hun chiak leh bangmah gen louin, hethiam taka ei neih ziak un, DS leh secretary te chunga leh kipah um ka sa a, a chunga kipahthu ka gen ahi. Tuni a hung theilou, a biktakin ka rawngbawlpih pastor te haw, hung theiloute haw hi a hung nop louh ziak uh hilouin, amau chiat ah buaina nasatak i ti lem, program poimoh taktak a neih ziak un tuni a hi hung tel theilou ahi uhi, ti hi mipite'n leh nei vak hetsak ding un ka gen nuam a. Tichun, tuni a hungte haw chengchengin, tuni a i gulvak nau an i nek ding uh, nitaklam leh an ne dingin, i bonchauva ankuang sawk khawm chiat dingin i kichial ua, zia ankuang hi Lalpa'n malsawmna ankuang, damna ankuang chansak intin, na natna uh leh na dammohnate uh chengcheng apan a damna na chan theihna ding un Lalpa'n malsawm ngei in a tih hi ka gingcha a, tamtak zia tawhbang a chu Lalpa kawma ka na nget uh ahi a, Lalpa chu pahchakin um hen. Chuleh, zia chawimawina hi Pathianin ei phalsak leh Pathianin ei lemgutsak ahi hi ka he a. Hutichun chawimawina nei dinga ka kigut lai uh khan, Local Church Board kawmah sum leh pai ka va pe lut top ua. Tia chu khatiang a chawimawina kan neih dawn lai khan eng zat vel nge ṭha ang aw tiin kan inrawn a keini chhung chu. Upate pawh kan rawn a, ani chuanin a lo thei lo chuanin 60,000 chu a ngai dawn mai thei a ni in ti a. Amaherawhchu keimahni chhungkua kan lo inrawnna ah khanin 70,000 kha kan rilruah a lang tlat a. Chuvangin an indaih theih nan 70,000 hi kan pe tawp a, kohhran local church board ah. Chu chu anni pawhin khati khanin hun remchang an lo en, an lo en a, June ni 13 kha niin ka hria kan pekna kha, ka hre sual a nih chuan min ngaidam ula. Khami velah kan pek tawh kha, khati khanin chawlhkar khat nih hnuah local church board an lo thu a, hun an lo ruat kha ni 7, thla 7 ni rawh se an ti a, a va dik dawn mang e aw ka ti ta nih chu. Kan nu pawhin a sawi a, hei hi chu Pathian remruat a nih hi. Ni 7, thla 7, 70,000 a ti a, Pathian number hril sarih kha a lo awm avangin a ropui kan ti a, church board te hnenah pawh Lal Isua Krista hmingin lawmthu ka sawi tak meuh a ni. Tin, zia tawh banga church board te khuta ka kipik dungzui a khan church board te hawn bangkim keu khut toih ngai lovin, gan hall bangkimah tun vai leh program chengcheng hi church board member ten mawh ei puksak ziak un, local church board chairman, secretary leh treasurer leh church board member te chengcheng kawma leh Lal Isu Krista hmingin kipahthu ka gen ahi. Tichun Lalpan ei kaihuai zel tau hen, Lalpan lopina chang hen, tih chu kei vak gen theih hen la, ken zin leh amah apana banga Pathian malsawmna, Pathian thilhihmak lopi tak mai a dawnte vak gen lat ding a nei a, gen ding tamtak nei ding ahi a, himahleh shortcut thei ang penin hong bawl intin, chuleh ka u, ka u Minthang leh a hong tel thei a, amah hi tu aman leh hun chu mang nuam ahi a la, amah chun dan leh lengkhawmna lama ken hun mang tang ka. Kikhopna hun sawt talua insung miten amah chu a nuampui a tih ziakin, amah chun lengkhawmna lama hun ei matsak zaw tantin i leh phan a. Aw, kei hun chu i chang chu hin la, tuhin Kenzie ka hun vak leh ka e. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Kan Lalpa Isua Krista hming chu fakin awm rawh se. A ropui ti ro, ka mawi em? A mawi nia, ka mawi nia aw. Hei, ṭawngṭaina par a nih hi. Ṭawngṭaina par. In rilru tak taka Pathian in lo biakna, in rilru tak taka Pathian in lo kohna ṭawngṭaina kha a par chu hei hi a nih hi. A ropuiin a mawi asin. Hallelujah, amen, hallelujah. Hallelujah, amen, hallelujah. Lalpa, kan va lawm tak em. Hei, ṭawngṭaina par a ni. Ni lo ta sela chuan, feet 6 hnuai lamah khan ka awm tawh dawn sia ti ro. Davida in, tihhriawma ka awm hi ka tan a ṭha a ni. Lalpa remruat ka hmuh fiah theih phah tihte kha ka rilruah a lang a. Zaninah, vawiinah hian local church board in an rel zan aṭang khan zanah te, chhunah te ka awm awl hunah hian sawi tur hi ka ngaihtuah char char a. Tunah hian engtik zan a mi kha nge ka sawi ang tih hi ni ka buai chu. Sawi tur hi ka ngaihtuah, sawi tur hi a tam lutuk a. Mahse, Pathianin a pawimawh min tih zawng chu sawi turah ngai ila. Chuan Pathian remruat dan hi a mak ka tih zia chu. Hei, kan kohhran mi pakhatin ka kawr leh kekawr hi thla hmasa khan a lang ka hrui ang, ka hrui tir ang, ka hrui ang che min tia, tailoring ah min hruai a, kan va hrui a. Kan va siam tir dawn khan order kan la tawh lo, a chhan chu siam tur a tam lutuk a an tia. A hmanhmawh thlak loh, i zawh hun hun kha ni mai kan tia. Chuan kan kalsan tawp a, thla hmasa lam kha nia. Nimin piah khan mi rawn phone a, i kawr kha a lak theih tawh em mi rawn tia, ka ngaihtuah. Oho, vawiina mi tur hi Hian Pathian hian min lo ruahman sak reng a nih hi ka tia. Pathian hi a ropui a nia, Pathian hian thil hi min lo ruahman sak hi chuan a fel fai thlap zel a. Pathian hi a ropui a. Vawiin chhuna pakhat ka sawi duh chu ni leh, ngai teh ka lo kal thuai dawn e. Mitin an thil tih ang zel a lawmman ka pek tur, lawmman ka pek tur ka hnenah a awm, a tia. Pathian hi a rawn kal thuai dawn a. Ka damloh chhung thla kum, thla khat chhung kha chu ICU ah ka awm a, cancer ka nih chhung kha chu kum hnih dawn a nia. Khami chhunga experience zawng zawng kha chu sawi tur a tam a, mahse, khami chhungah khan zir chhuah tam tak ka nei a, ka zir chhuah zawng zawngah chuan a pawimawh bera ka hriat chu nih leh, kan hringnun hi engmah lo mai a ni. Hei hi tawp hun a nei dawn. Kei pawh hi cancer lak aṭangin ka dam na in e, thih hun ka la nei dawn tho tho a ni. Chutiang bawkin nangni pawh ṭhalaite u, in ṭhat lai ni khan i siamtu chu hre reng rawh u. I ṭhat lai avang khan i thihna tur a la tlai lua a ni chuang lo a nia. Kan Lalpa Isua hi engtik lai pawh hian ama tawk turin inpeih ang u. Hei hi a ni ka zir chhuah pakhat chu. Kan dam chhung hi a rei loh zia aw, a rei loh zia hi engmah lo mai a ni. Kan thih hnu piah lama hun a rei tur zia hi ka hmu chiang em em a. Chumi ka hmuh chian dahna pakhat kan sawi duh chu ni leh, cancer ka nih khan ICU a ka awm pawh khan thi tur hian ka inring lo hrim hrim. Pathian hian min tidam dawn a ni. Pathian hian a ropuina turin min tidam dawn a ni tih hi ka ring tlat a ni. Kohhranah pawh cancer, chemo vawi thum ka inkhai pawh khan kohhranah pawh ka sawi tawh. Kohhran te u lo lungngai su. Hemi natna aṭang hian Pathianin min tidam dawn a, mahse, hemi ka dam aṭanga, hemi natna aṭanga chak leh zualna ka neihna turin Pathian hnenah min lo ṭawngṭai sak rawh ka ti zawk a nih kha. Mahse, ICU ah ka awm a, kar khat ka awm a, kar hnih ka awm a. Zan khat chu ka mumangah ka lo thi ta. Kan evangelist K. Khuma hian Evan Mackenzie, son of Reverend Lalzam a boral ta tih thu min hrilh a chuan, ka thlarau ang deuh kha, ka box aṭang khan a dum hi a thlawk chhuak a. Chutah chuan, hei, helai kan in hi nia, helai gate pawnah sawn YMA mithi ruang phur motor hi a awm a. Upa ho ngui deuh hian helai velah hian, biakin kawt velah hian an tei a, an titi a. Chutah ka helai box blue color hetia thlawk chhuak de vat vat chu. Hei hi i thlarau a ni a. I Pathian i tawk dawn, enge inchhuanpui tur i neih tih zawhna hi min pe nih chu. Khalai zawhna kha ni. Thih ka hlau a ka hreh zia chu. Ka dam chhunga ka thil tih zawng zawng te kha ka lo ngaihtuah a. Ka inkhawm te pastor fa ka nih vanga inkhawm loh chu a mawi lo vang e. UPC compound a awm ve si ka inkhawm, ka tih ve loh chu, ka social work ve loh chu a mawi lo vang e. Pastor fa ni ve si, Bible student ni ve si, ka tih loh chu a mawi lo, ka tih loh chu a mawi ve lo nge tih vel vang mai mai a, ka thil te kha ka lo ti a ni, a lo ni a. Pathian hnenah hian inchhuanpui tur ka lo nei lo hrim hrim. Chuta ṭang chuan, chu chu ka sawi vang, ka sawi chu ni leh, tih hram hramna nun kha a ṭha lo ka tihna ni miah lo a nia. Khami piah lam kha nia, tih hram hram aṭang khan Pathianin malsawmna min pe dawn a. Mahse, kan thil tih kha tih hram hramna reng ni loin, kan Lalpa Isua Krista kan hmangaih vang ni rawh se. Vawiin chhuna rawn kal zawng zawng, kohhran te u, vawiin aṭang hian kohhranah kan thil tih te, mi chunga kan thil tih te hi fak hlawh duh vang te, kohhrana min ṭhat duh vang te ni lovin, kan Lalpa Isua Krista kan hmangaih vang ni rawh se. Chu chu Pathian hnen kan thlen hunah, chu chu Pathian kan tawk hunah chuan, chu chu ni kan inchhuanpui tur chu a te emaw, a lian emaw a ni lo a nia aw. Pathian hmangaih vanga kan tih chuan chu zawk chu a ni. Chuvang chuan kohhran te u, kan thil tih zawng zawng hi Pathian kan hmangaih vang ni sela, chuan kan Lalpa Isua Krista hi a rawn kal thuai dawn. Kan Lalpa Isua Krista hi a rawn kal thuai dawn a, amah tawk turin inpeih ang u, amah tawk turin inpeih ang u. Ei tinge a tih Mathaia a khan, mi tupawh tuia leh thlarau an pian loh chuan vanram an lut lovang a ti. Zanin a vawiin chhuna rawn kal zawng zawng, helaia min hmangaih a, min ngaina a, ka tawrhna min lo tawrhpui a, ka lawmna hmuna min lawmpui zawng zawng te u, ka lawm e, in rawn kal hi ka lawm a, chuvang chuan thil pek pakhat ka pek duh cheu chu hei hi a ni. Tuiah leh thlarauah lo piang ang che u. Hei hi ka gift, thil pek chu an inhnawl ngai lo a nia aw. Chuvang chuan tuiah leh thlarauah kan pian a ngai. Tuiah kan Lalpa Isua Krista. Kan Lalpa Isua Krista hminga baptisma kan chan a, ṭawng hriat loh a ṭawng a thlarau baptisma kan chan loh chuan kan Lalpa Isua Krista tawk tur hian kan inpeih lo a ni. Chuvang chuan unaute u, tuiah leh thlarauah kan Lalpa Isua Krista tawk turin vawiin a rawn kal zawng zawng te hi ka gift a che u. Hei hi lo accept ula. Tuia baptisma la chang lo, Lalpa Isua Krista hminga baptisma la chang lo zawng zawng te u, hei hi ka pek che u a nih chu. Hei hi lo dawng ula. Chumi zawh chuan thlarau baptisma lo chang leh turin ka gift bawk a che u. Chu zawng chu ni sela Pathianin kan thusawi zawng zawng te kha kan zavai tan mal min sawmsak sela. Vawiina kan thiltih hi Pathian chauh ropui rawh se. Pathian chauh i chawimawi ang u. Ka lawm e. Lalpa, kan Pathian Isua Krista ropuina lo lang zel rawh se. Kan program kan chhunzawm zel ang. Zai rawngbawlna nei turin farnu Josephine Lalramnunmawi, Lalpa Isua hmingin i lo sawm nghal ang. Hallelujah. Lal ropui ber rawh se. Beramno kan awi ang tih hla. Chawimawina dar a lo ri e, lo kal ru, hming hlu i fak ang. A ropui em avang hian, chawimawina zawng zawng i pe ang u, lei leh van ten amen reng se. Hallelujah. Ka lungkham ram khawpui Zion, Zion ah chuan thihna vanga ṭhianin ṭhen leh hmangaih lungtu inṭhen awm tawn lo, Zion ram mawi kan ngaih ni aw, a lo zual ṭhin mang e. Krista sipai thuthlung fate, chawl leh muang hman kan ni lo ve. Lei a lalram din zel turin, lei thuamte hlipin, van silfen inbelin, hmangaihna lal thuthlung puanin i kal zel ang. Ka lungkham ram Isua ropui ber rawh se. Farnu Lalramnunmawii Lalpan tam takin malsawm zel rawh se. Tunah kan rawngbawltu tur chhuahna kan nei tawh ang a, maicham siama ṭawngṭai sakna. Hei hi a subject pakhatna a ni a, a pahnihna, thuhrilhna hun, Pathian thuchah sawina a ni a, chu chu rawn chhunzawm nghal mai sela, kan bialtu pastor, Pastor Chinminthanga, Lal Isua hmingin a hun luah turin i lo sawm nghal ang. Hallelujah. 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 Lalpan loupina tang hen lan. Tu zingphat pha hoihtak i muh hi a kipak um in, a velin Pakai minthang van um hen lan. Kei hi bial lui ah Thadou speaking la ka um in, amau kawm a ka om sungin hi Thadou ham ka mang ngam lou in, ka hong pawt leh hong pawt panpan in, hi bial ka hong pawt ta chiang mun dang ah a mi Zou ham zaw hong pawt zel din ka gingta in. Awle, tu zingkal hi i kipak in, Kohhran mite kipahna mel hi Pathian in zong a deih in, tuni a hi Pathian in hi a koutuamte chidam dingin zong a hong deih in. Huzawn a hi number one a ka gen nop chu, rapture hi rehearsal um lou ding ahi chih hi thu ka hong gen nuam in. Thugu ahi, thuruk a ni. Rehearsal um dawn lou. A ni top. I homework ding ahi. Ka zoh lam chiah ka mangngilh kha leh ka lau in ka hong gen masa ahi. A ban ah point nihna, kan inbuk lou ang uh. I kibuk ton lou ding uh ahi. Bangziak i chih leh, i tehfung uh kibang lou pi. I buh lungkhai uh kibang lou ahi. Kei zong teh si un. A ziak chu tunin ka na ka tong ahi. A na ka tohsah pa na tong ka hi. Na gingta bang ua Pathian thu gen doh zou lou maithei ka hi. Nang teh lou ding uh, nou zong kiteh si un. Maitam bawltute zong teh si un. A zaw chiang a tunglam a tehna um ding ahi. Tuni a i kitehna pau hi ching lou ahi. Ei hoihsah dandan a kiteh hi dih lou ahi. I Bible hi AD 100 ma kigelh suah hi in. Hi tehna ding i buh lung ding ahi. Tuni a ei hoihsah bangbang a i kiteh chiang a hi, innsapa innhangpa teh ching theilou ahi. Bialtu pastor zong DS zong teh ching theilou ahi. Huziakin hi koimah mihing hi leitung a i dam sung ua hi a ching bukim um lou ding ahi. Tuni a ka ang ka genna hilou ahi. Keima khua ka genna hilou ahi. Koutuamte i damna ding ua i kitehna veu pau hi i tawpsan uh ngai. Tunin maitam siamte a hausa e bang e sum a hawl dan uh na teh zenzen vai leh nou kawm a cheng khat hong la kha lou ahi uh. Pamaisa zong um thei, a kipahpih zong um thei maw. I tehna uh dih lou ahi. Tuni a mi ka teh ding leh kei dinmun pa hi, tunga pa nang tehna hi ka et ngai. Huziakin hi lungsiat takin point nih thu masa ka hong gen in. A kipak um chin hi tunin hi, unaupa Mackenzie hong damdohna ah i paikhawm thei in, bial tuamtuam apat in zong in hong pai siausiau in, Pakai Jesu min in a bawn un salam ka hong bawl hi hen lan. Songpi Kholui local chairman hi a polam ah i koih kha un ka kiphalam in. Hi lam ah ama awng ahi a, lungsiat takin hong tou lut hen lan. Local chairman khat hi veranda dah sahsah zong hi ka bial ka pua zoh louh thu um khan te. Hong lut vangvang in lan lungsiat takin Pakai loupina dingin i hunte mang ni. Awle tunin hi Pangzul section ka hong lut tungin, Bible bung leh chang toh ka hong lut in, thu leh la toh. Tuni a Reverend Lalzomte'n chawimawina ding a neih ding un hi, local board in hi meeting a kinei in, program ka guanggal un. Huzawn a hi, maicham a sathau nuhna hi, rongbawlna hi keiman ka mang dingin, thupi seina hi, genna hi, midang hi ka kian ding ka chi ahihleh, local board te nih leh thum a hong ding un. Huzawn a nangmah in na bawl ding ahi, hong chi un. Hong chi dungzui in hi, Pangzul section ka hong lut a hi, Samuel khatna bung 14 chang 6 chang 7 ka hong lutpih ahi a. Huzawn a chu Jonathan leh a tem, a nungzuipa, a namsau puapa, a galvan puapa kihoulimna ahi a. Nangman na lunggel bangbang in bawl in, ka hong dingpih ding ahi, ken zong nangmah lunggel bangbang ka nei hi. Hallelujah, Lalpa min phat um hen la. Huziakin hi local board te ka nial ngam hetlou ahi a. Tuni'n senior zong a, pensioner te bang tampi hong tel thei un, a kipak um in. Ka gen sual leh chu na chiamteh un la, a nung chiang a nang panpih ding un, chi hi request ka hong bawl in. Thu masa tampi va neih ding zong kizen lou. Kei hi a tom a tom ding ka chih chiang dak makhai bang lut ahi a. Nitaklam dak 4 tan hun i nei uh ahi a. Awl awl a ka kinawh louh chiang a bawl fuh zaw ing a. Ka kinawh chiang a hi tawm kan zel ing a. Huziak kinawh lou hial a mang ding ka hi. Mi khat gen dan hileh, hitobang hi ka pian a pa ka tuah kha lou ahi a. Nou in zong tuni na pian ua pan na tuah kha nailou chiat uh ahi. Huziak hi manpha tak i man ding uh, lawh tak i mang sawm ding uh ahi. Ana inmut sawm ua, koimah ihmu lou ding ahi uh. Inmut di kikhap lou di maw. Ana inmut sawm ua, zong leh koimah ihmu lou di. Ken thuthak na hetsa uh, i zop zoh louhte hong gen ding a, hong hilh zel di ka hi. Saupi hong zatpih lou ding ka hi, amah vang point thum bek chu gen di. Gal i neih nung ua pat a, conference zong thulim tak kinei nawnlou a. Maw. Nuamtak zong khut kibeng khawm nawnlou a. Hallelujah chihte zong hi kikel kibang toptop a ana um ta. Tuni a i lam khawm thei leh chu, hichu manpha tak i zat uh ngai in chin. Huziak hi khovel hoih nawnlou in. A zaw a i gen pa hi, rapture hi rehearsal umlou ding ahi. Maranatha a chih dan a maw, rapture hi rehearsal umlou ding ahi. I paina lamlam uah i lungsim vai mangngilh lou ding un. Thu masa pen a ka hong gen doh hi'n la, i neite maitam ah thau nuhsak ding tou doh hi'n la, hilou inte. Ka gen bang a hi ka kinawh chiang a buai ing a, kinawh lou kei a hong khosa ding ka hi. Huding a hi nang theihsiam uh ngai ka hi. Luke bung 17 ah, Luke bung 17 chang 11 apat 17 thu hoih a hoih a om a. Amah vang chang 17 na hong sim ning. Huleh Jesu'n a dawng a, 10 hilou maw ka suhsiang? Hizongleh kuate khoi a om tai? Lalpa'n thu i bawn ua ding vang pia sa hen la. Rongbawlna thaunuhna ding ahi, kisim mawngmawng lou din ka gingta. Hizongleh tu zing ahi Pathian in thu hong pia in. Tuni'n i unaute'n hi Pathian suhdamna a tang ziak un hi, tuni'n maitam ah kipahthu a gen un, a zal zou in tuni'n i paikhawm ahi. A leh tuni'n nang leh kei hi, Sam 126na chang 3na ah, Pathian in thil loupi tak bawlsa hi'n, huai i kipak hi i chi'n, a thu hoih i sa uh. A leh tuni'n ankuang lui in maitam i bawl ding ka chihna hilou ahi. A leh, 10 hilou maw ka suhdam a chi hi, Lalpa Jesu leisiat a hong leng lai in hi, Bethany khua hong tung un, pha 10te'n hi, ana lamtuah ua. Lalpa ka tunga zahngai inla, na lungsiatna hong langsak inla, hong susiang in hong sudam in chi'n ana kikou khum ua. Huan, ei Lalpa Jesu in, pai unla siampu va kiensak un chi'n a suhdam thu a puang in. Huchiin siampu kawma va pai ua maitam ah. Huchiin hi a siangthou a hi uh. Hizongleh Pakai Jesu kawma khat bou hong kinungleh hi. Tuni hi zawn ah lesson i nei ve unaute. Tuni'n Lalpa'n thil loupi tak hong bawlsak hi. Tu zingkal apat in zong sim leng, zingkal a hoihtak zun i thah a, ei thah. Maw le, damdawi inn a i lut leh zun kikhai e kitha theilou tampi mu. Thil loupi hong bawlsakte na tehna uh dihlou ka chi i koi. I tehna uh dihlou hi. Zingkal a zan khovak i mu a, si bang a ki um a zingkal khovak thah, a malsawmna nih i dong thei zong, Lalpa'n thil loupi tak hong bawlsak hi. Tuni a 10 hilou maw ka suhdam a, khat sehseh hong nung kilei a, kipahthu hong sei, khat kua tel a, kua tel a, kua tel a. I lesson ahi kit ta. Kua tel a. Tuni'n gel tha ni unaute. Pentecost houbung i hi. Pentecost kohtuam i hi. Kua tel a. Tuni'n point khat hong lut zual ning ka bial thu ah. Local inn kong tot louhte hong tuan ding ka hi. Hong tuan ding ka hi. Tuni a na mel uh ka muh ai leh ka kiphalam ahi, ka kisuan lai, kong tot kha man lou ahi. Hong tuan ding ka hi uh. Pastor te'n zong pan ka lau ngai. Hou inn a hong kai teng hi pulpit apat ahi, kisiam hoih zou nawn lou ahi. Huziak hi kuate i hawl uh ngai ta. Tuni a i unaute'n maitam hong bawl ua, mi khat sehseh in maitam a bawl toh bang ahi. A leh kuate khoi ah mai tai. I luhdou ngai hi. Rongbawlpui a, ka rongbawlpihte zong ka, a non in kong chial thei. I kipat tahtah ngai hi. Kuate khoi ah mai hi. Lalpa'n a suhdam hi ngal a, khoi ah om ta. Ama min sual ngaihdamna baptisma tang ta, a Hagau piakchiam dong a, khoi ah om ta. I lesson uh chu khauh thei tuni pi. Nuam tan um lei ka chi hi a. Hen zong i phuathawm nang kigen lou. Hi lesson a khauh thei in. Tuni'n i unaute tunga Pakai Jesu min a thau kinuh ding ahi. Bangzia i Bible in hong na gen sen chin. Thu na toh hi'n, thilbawl zosia hi'n, bang ahia i bawl zosia hi leh. Pakai loupina ding a, Pakai Jesu min a bawl ding a, thupia i hi. Huziakin hi, tuni a Jesu min a, a zingkal a hong kuandoh ding ua, amau samsathau company siam hi, hoihtak hong kinuh ahi. Amah vang tuni a ken hi Pakai Jesu min a lan ding a, ka nuh ding pa hi sathau lim dang e, Pakai min phat um hen lan. Bangziakin lei leh van siamtu min a lan ding, lei leh van siamtu min a nuh di. A leh lei leh van siamtu hi bang toh bang a loupi ei chih leh, tua ei hua ding a mun bawl a um in chin. Amah kawm a i paitou theihna ding a mun hong guat galsah pa ahi. A leh a min chu van lam apat a phuah hi'n, leitung min phuah hilou a, huhhingna min um sun ahi. Hutdamna min um sun a, thau hong kinuh ding chu, tuni a dongtu dingte'n zong hi. Nidang a thau nuh toh kibang lou ahi, chih hi, na lungtang uah na la lut din kong chial nuam in. Hichi'n bawl nin. Keiman thau la nang nei ning in, huzosia thau nuhna kong nei ding a, rongbawltute pension te ta leh, upate hi in, a tunga khut ngat theithei in, khut ngatna tawngtaina i nei ding in, mipi a hong dingdoh loute'n zong hi, in hi, maicham bawltute a ding a, amau a ding liuliau subject a, a kipahthu genna uh toh kipahpihna a, amau a ding a, tawngtaina i na neihpih ding uh chih hi, kong chialna leh hoih inte. Thau la nang nei ning. Lalpa, tu dakkal ah nangma min hi kulhpi ahi a, mi dihtak a tai lut a, a bit veu chih ka he in. Na thu dungzui in Lalpa, na thupiak zui ding in kong kisingsa in. Tuni'n Lalpa, ka unaute tungah keimah na suah in. Nangma min a Lalpa, sathau hong nuh ding ka hi a. Hih ka khut sunga sathau ka tawi hi, nangin mun tamtah na mang bangin, tunin Lalpa ka unaute tungah na thilbawltheihna leh na loupihna puandoh ahih theihna dinga hong mang dingin na khut loupi ah kang lan in, a dongtute zong Lalpa nangman toupih a dongpih a, na loupihna tang a Lalpa na malsawmna kichen tah loupi tah hi a tang theihna dinga vang piaksak dingin Nazareth Jesu na khut loupi ah kang lan ahi. Amen. Kipahhuai in, Lalpa'n loupina tang hen la. 12 leh kim ahi a, ana chiamteh un la, ana sawt ei tom ei. Genesis bung 27na, chang 26, 27 hong sim ning. Huleh a pa Isaak in a kawm a, Tuin hong nai inla hong tawp in, ka tapa, a chi a. Huan aman a hong naih a, huan a tawp a. Huleh amah in a puan silh gimnam a za a, a vangpia ta a. Huleh en in, ka tapa gim chu Lalpa vangpia gam gimnam ahi. Lalpa vangpia gam gimnam bang ahi. Thupi tuamtuam khatvei kawm a kong gawm sawm ahi a. Tuni bangbang hi kituak kha nawnlou ding ahih chiang a, amah vang sawtpipi gen lou di. Isai bung 38na, chang 15 hong sim kik ning. Bang ka soi ta di ei? Amah in ka kawm a, a soi zou ta a. Amah in a bawl ta hi. Ka hinna ning kitel a, ning kitelna zia in ka dam kum teng chu kangta ta in ka pai hianhian ta ding hi. Kangta ta in ka pai hianhian ta ding hi. Luk bung 19na hong sim kik nalai ning. Chang 31 ah. Huleh mi koi a khat in, Bang ding a na sut ahia? a hong chi ahihleh, Lalpa'n a mamoh hi. Lalpa'n thu i tan chiat ua ding mal sawm sa hen la. Sawtlou ding chihna nana chung kipan pah mai ning in. A inmun sawmte i mun lan chih phalsa ahi dungzui in. I thu masa pha sawmte i gen in. Tua i sim kikna Genesis bung 27 i simna chu Jakob leh Esau piangkopte'n Jakob malsawmna lana thu ahi a. Huzawn ahi, a tangthu chu ken saupi ka gen ngeilou in chin na hetsa uh, i hetsa uh ahi a. Isaak in hi tapa nih a nei in Esau leh Jakob ahi a. Esau leh a mul thiapthuap in, Esau leh a mul themthum in, Jakob leh mam pingpeng ahi a. Ni khat hi Esau dam nawnlou, a hat nawnlou, a tapa upa pen a kou in, Sawt hong dampih nawnlou ding ka hih tak chiangin, mal kong sawm, vang kong piak theihna dingin, gam a sa hong va kapsa inla, tui tak huan sa inla ka ne dingin, mal kong sawm ding, a chi in. Huchi a a houlimna uh hi, a nu Rebekah in ana za guta. Aman zong a zat hi hun sa mai lou in, a tapa naupang pen Jakob kawm ah a va pai a. Na pa'n na upa kawm ah malsawmna pia sawm ahi. Huaiziak nang zong i kelnoute nih va la inla, na pa duhzawng tak in kong huansak ding, a malsawmna na va la ding ahi, chi'n a sawl in. Huchiin hi Jakob zong a hong kisingsa ta in. Tuni a Pathian malsawmna i delhna uah, hi ka lungsim a si theilou om in. Jakob hi mi mam ahi a, huchiin a nu a thu mang in chin bawl ding a chin hi. A nu in hi a sawl teitei pen Jakob in hichiin a gen ta in. Hilou e, ka u hi a mul ahi, kei hi mi mam ka hi, ka pa'n hong na hetdoh a leh, a zaw chiang malsawm lou dingin hong gausap ding ahi, hong samse ding ahi, a chi leh, a nu'n, hong samse leh kei tung a tung hen, a loupi dan. A nu'n, hong na samsiat a leh, kei tung a hong samsiatna tung hen. Tuni'n Pentecost nute'n hi, i tate i lungsiat ahi. Amah vang hagau lam a malsawmna a dong ding uh hi delhpih mang lou hi, chih hi kong zildohpih nuam kit in. A gausap di thu a ngam lou ngen tang. Tongtaina zong minute 20 mangpih, mang peih lou maw. A leh tuni'n i unaupa Kenji a teh ka ta leng. Pu Duailou chi mai ni, pulpit leh hong pung chi mai ning. Pu Duailou in hi MA admission zoh maw. Bible na zil lou ai leh cancer si ding na hi chi'n a gen a. A leh amah zong admission tawpsan in Bible a zil in. Amah vang cancer vei thouthou a. A leh nung in hi kou tuamte tongtaina zal in a hong dam lou a, tuni'n maitam i bawl thei in, Lalpa'n loupina tang hen la. Hi zawn a ka la dawh nop khat chu, tua i zil lai eng la chu suna ah. Huchiin hi Jakob in hi a pa va buan ta in, a va na in. A pa'n zong hi, ana, a kinaihsa in chin, a naih deuhdeuh in chin, hong naih inla hong tawp in a chi a. Huchia va naih deuhdeuh ai leh, a aw chu Jakob aw ahi. Amah vang a khutte hi Esau khut ahi. Hallelujah, Lalpa min phat um hen la. Tuni'n maw, i pianken a Israelte ading a kigen ahi. Hilai a keima'n ei adin ka la dawh nuam in. Jakob leh Esau tangthu ahi, a Gentile Israel ading a hong la dawh ahi. Hulam pang chu tuni a kai lou di. Tahsa thil a ka la dawh nuam in. Tuni'n hi Jakob bang ahi. Pianken a naupa hi. Amah vang tuni a hi, Esau puanna a nu'n a silhsa, a pa a va naih ai leh, a pa'n Esau puanna gim a zat phet in hi. Mal a sawm ta. Ka tapa gim hi Pathian malsawm gam gim nam ahi, a chi hi bang apan la, Esau puanna gim ahi. Lalpa'n loupina tang hen la. Hiai a ka la dawh nop chu maw. Tuni a i zawlneite hi, zawlnei del hilou ahi uh. Pu Duailou zong ahi'n, zawlnei tah ahi. A leh tuni'n ei Pentecost te'n hi, zawlnei tahte thu in a mang a, tuni a Reverend Lalzawmte'n hi, malsawmna dong ahi uh. Tuni'n maw, i khosa dan zaw lam a ka gen, i kibu lou ding uh ka chih chih khu. Bang toh bang ana khosa uleh zong hi, tuni a Pentecost gimnam ta, zawlnei kamte zahta da, ma lana tungtawn ua hi, MA zil ding chu kingaihtuah sin lei maw. Kei tapa leh chu zilsah mai thei kei. Duailou gen teng zong dih sih ka chih dingin. Admission kizou ta ka chih dingin. Na gingta viai. Hijongleh tuni a Esau puanna a kithop ziak ua, malsawmna tang ahi uh. Hallelujah, Lalpa min phat um hen la. A khosa nan Jakob bangin a khosa kha hen la. Bang toh bang ching lou leh zong maw, Esau puanna gim hi. Zawlnei hamkam hi. Thutah na pom ziak ua damna tang ahi uh. Tuni'n a ban ah gen lai ni. A leh, i sim kitna ua hi, Luk bung 19-na ah i sim kit un. Huzawn a hi bang ahi ei chih leh, Lalpa'n a mamawh hi chih i gelh i la dawh un. Huzawn a hi, Lalpa Jesu chawimawi a, Jerusalem a ni khat um ding ahi a khu. Huchia Bethany khua lah a hung tung un hi, na mazawn ua va pai unla, sabiltung nou khat ana kikhit ding hi'n. Huchu nang sut ding, nang kai ding uh hi'n. Mi koi a khat in, bang ding a na sut uh ahia a chih leh, Lalpa'n a mamawh hi, na chi ding uh ahi, a chi maw. Hi a tangthu ahi a. Huchiin sabiltung nou a tungah hung tuang a, Jerusalem ah hung lut a, mipite'n Hosana chi'n loupi takin ana tawimawi ua. A khente'n hi a paina ding ua, puan a thap ua. A khente'n puan neiloute'n sawlbaw a sat ua, sawlbaw a dap ua. Huchiin sabiltung nou chu a tungah pai in, a tungah Pakai Jesu a tuang ahi, chih hi a tangthu ahi ta. A leh, tuni'n Kenji mah tehkak ni, amah chiang ahi. A leh tuni a sihna thei, cancer a tehna a zong a tawp tung a, tuni a sisante hong kiheng a, a maitam a loupina ding puang ding ahi, Pathian in Kenji deih hi. I chi ve ngam ve. Deih ahi. A loh nei ding zong ka chi sese lou hi. Pathian lalgam na tawhna hi loh neiloute tungzang zaw hi. Loh i neih ziak na toh ding hilou in chin. mohpuan a khovel zosia cheh ding a thilsiam chinteng kawm a kipahna thupha tangkoupih ding a kohte hih ziak ua hi. Lalpa'n a mamoh ahi. Tuni'n ken zin hong la lut inla, hilai mun a hong pai zosiate hin Lalpa'n hong mamoh ahi chih hi i la lut uh ngai hi. Bangziakin tuni a sa leh gal nei hang a, ei zalen ta hita, i kikhop theih hi Lalpa'n hong mamoh ahi. Thilpiakna tong ding bang, tongtaina rongbawl ding bang, maw, i talent tuamtuam pa hi Lalpa'n hong mamoh ahi. Tuni'n unaute, Pentecost koutuam hi, koutuam naran kilou pi. Koutuam piangsual zong kilou. Jerusalem a piangte i hi a. Huziakin hi tuni'n, Lalpa'n hong mamoh bang dingin, i tunga tuangna dingin, ei Lalpa tunga tuang ding kichi lou i Bible a maw. Ei pen hi Lalpa tunga tuang ding kilou in, ei loupi ding hilou in, ei tungtawn a hi Lalpa Jesu tawimawi a om di hi zaw ahi. Ei lou in hi a tawimawi di kimakhelh sawm kha. A malsawmna bang hi tam a tam kimu. A malsawmna in amah mel liah phialphial maw. A malsawmna i buaipihna lam a Sunday zingkal zong kivai gei khop a khatvei sunsun kikhawm. Nilai zan bang chu soi phat a om nawnlou. A malsawmna kidong talou ta maw. Aina va dong talou ta i chite'n zong deih beh nalai. A leh hi leitung a hi duh, i duh thu bangteng sam leh zong hi bukimlouhna khovel ahi chih chu la in zong na siamsah sa hi. Kingolsah ding hilou hi. Kingolsah dingin khovel loupina delh ding hilou hi. Huchang a, chingthei ta, gul bang a pil a, vakhu bang a nunnem a khosa hun ta. I khovel lam tuan a hang gen kai leng. Bangladesh a singtang mite buai a, Burma singtang mite buai a, Manipur a singtang mite buai leh chu, a bel sat khat om ahi, da sat khat om ahi. Ei chouchou kibuai hilou in chin, da sat khat om ahi. Bang a khat chu tup nei hi. A leh zing ni thai ni a gal hong hat in a si thei hi. Huding ahi, i Pathian lam tuah ding a, tuni a Pathian in hi, nang hong mamoh in, kei hong mamoh in. A koutuam, a tahsa, siampi ching ding a tuni a hi, i section a, i local a, i mimal chiat ua hi, mohpuakna nei hi. Huding a, Lalpa melkim tawimawina ding leh, Lalpa tanchinpha, tangkoupih, hat sem a gen doi theihna ding ahi, Lalpa'n hong mamoh ahi. Tuni unaute, i lady te bang a dia in hi ang mamoh dia in. Innsung a zong na na hau un. A zaw lam a i tangthu genna ah, Rebecca in hi Jakob kawm ah, na pa duhzawng tan kang huansah ding hi'n, na va nesah ding a chi in. A leh tuni a hi, nu i tam un, nute'n hi i pasalte meh ding i huan chiang a, a duhzawng di ta huan ngai ahi. Maw, al ta lua chiu chia chi tawmcha khat ka khia hi a, chih nawnlouh dingin tam ka hai chih mai ngai. I tawm ha man a al ta lua chih chu om ngeilou hi. Maw, nai ta ta a, touthangte zawng gep a, mailam a kigep chi lou hi. Tam ka ha kha hi. Bal meh hian a al baih kha hi. Chih bang maw, gen mai di pom mai ding ahi. Rebecca in zong vangpian a gutna theih ding khop a kelsa huan siam ding a kiging ta hi. Bangziakin a pasal a it zia hi, a duhzawng na hi. A leh hiai kang zildoh khat chu, Pathian duhzawng. Pathian duhzawng ahi, kou Pathian thugente'n zong hi, Pathian thu ka gen uh ngai vo. Maw. A thuneipa deihzawng ka gen louh vai leh, mite pui mang di hi. Huziak hi, tuni a hi, Old Testament lai a, ka thu kang pet di, kang belap di, hong na ngaisiam un lan. Old Testament lai a hi, tabernacle a maitam ah, siampu a lut ta chiang a, kotbul a, gan sisan hong that in chin, oi tangluang kang sah chiang a, hong pai phen a sibangte hi, kotbul a, maihun a hoihtak hong kisil in. Huchiang a, pindan siangthou a hong lut in chin. Tanghoute, ahihlouhleh thaumeite, Gimnamtuite hoihtak hong hal in, changlha hi hong ne in chin. Huteng a bawl ding teng a bawl zoh chiang a hi, mun siangthou pen a va lut in chin. Huzoh a mun siangthou pen a a khosa ta chiang a hi, koimah midang mun siangthou pen a maitam a lut theilou chiang a, huta a polam a umte'n hi maitam bawlpa siampu hi a hing ei a si ei chih a hetna ding ua hi, a keng a hi a khoih a puanna mong vel a tereng maw a ging thei. Ei mit, i mit a i muh kha lou ahi a, a ging thei selsel a thu ahi a. A leh hichia a pai kawmkawm a ging chelchel, ging chelchel ahi a. A leh tuni'n rongbawltu pastor te i bawn un, i maitam rongbawlna hi a ging lou kha di lauhuai. Member te zat pha lou a maw, ging thei nawnlou i hih kha di uh ngaihtuah tha ni. Mipite a ding gengen zong hi kisuanlah huai ta. Ei thawm zong mipi'n a zat ngai. Na chi si ve. Kei pi maw hangsan ing a. Pulpit a ka om chiang chauh ei aw. Polam a chu ka lawinu zong ka lau. Ama ban na ta lian in chin maw. Su he di ka lau. Huchia pulpit a ka kam a tam a tam. Inn a mi lenglang pai chiang a gen di ka hetlou kit. Ka kisuan man hilou a ka hihna kong kimualpho sa ahi a. Kong kigen mualpho hi. A leh tuni a rongbawltute hi, nou in zong tehna hi uh, i im di umlou hi. Mi toh i houlim a leh khen deuhte zong houlim in. Amah vang, thil khat ka ngai request nuam um. I Bible in hun nunung ta chiang in hi, ka Hagau in mite pawng bawl nawnlou ding a chih phat hong tung ta. Thutah pusanna Hagau a hong tung ding a chihte hi Timothy lah ve hoihtak in a kigelhsa in. Hi hi i khovel a hong tung ta in chin. A hong tung zia hi rongbawltute zong, member te zong hi neu khat nidang lai toh kibang nawnlou hi. I im lou kei a, zing i thoh ta chiang a, i phone i mit zong kihah nailou, i phone chia kimai denden, i mai kha lou leh, chi top phial. Hi zong hi maw, i zat siam lou leh hem tua ve leh. Zan nitak ka tangkham nuai ka koih ka sa chi sim kawm ka kimai maw, i lawinu lupna tangkham nuai lam tan bang kiging maw top. Huchia hemtu hi zing a, zingkal i khat lou chet a pat a zong ana um pah guih, nidang a ana um lou pi uh haw. Kang kisiam tanna thu hilou, i bawn vai tuak khau, i face ve ua. Hemna hi tam ta lou ta, humpi bah nei bang a, i melmapau hi, gilkial hi phen chin, i lunglutna chiat ah, maw. I nemna zawnzawn ah, kel in huan a lut di se chia nam geihgeih, nam geihgeih. A nemna tah phu lut in, a sung a duhduh va ne. Hutoh bang a hi, i hemna tuak zong kibang lou in chin. Kou lawi zong pastor te uh hemna ka tuah te uh, a sang thei thou dan. Sang a sang zong ka tuah uh a. Mi khenkhat in ka lou tam ka gen kha chiang a, a zat dah un. A tam dan sum chauh hilou zong. Nang soisiatna tengteng uh ka lou hi. Nang phatna tengteng uh ka tawimawi nau. Kholkhawm leh soisiatna bang mangngilh haha. Hilh hilh uh khu maw. Ka na lou hi ken la za tuan lou. Kang chauh hilou i gam ua, i face uh hemna i tuak khau, i genkaina hi. Tuni a i pastor pa nung maw phul chi sun lan, i gam ua hemna maw, zat tuamtuam um ahi tai. Huchia hi, naupang zong hemna tam, huchia hi, tuni a Hagau thilpiakna tohna hi, nidang lai bang nawn mawngmawng lou. Amah vang ei lou in a standard kibehlap kit na lai. Pentecost ni a Hagau Siangthou don ua chu standard tah hi record a muhsah lou hi. Hong na ki record sah lou hi. Huchia hi, ei Pentecost kou tuamte hi, Hagau revival hun ta chiang a standard theiloute hi. Zil dawn uh. Amah vang i vaihawmna, i rorelnate chu standard tah in, khovel tah in, changkang tah in bawl ni. Lamfield a Hagau revival tung ta chiang a, a khamna lai, khamna lai, touna lam zuan sun maitam ahi. I bawl masat ding uh hi mai. Vaihawmna, district vaihawmna, koutuam rorelna, ham hetlou nang zat lou leh chu polam ah na kikoih mai thei. Maw, hi tawhbang i khen gamgi ngai hi. Huaiziak hi, zawlnei Joelte hun lai a, ni nungnung ta chiangin mi zosia tungah ka Hagau ka leih ding a, a chih pa hi, tuni a hi nawnlou in maw. Huaiziak Hagau revival zong hi, aman i piau ngai ta. Ei loi man pelou a hi, a pa zu chauh kidawp sawm in chin. Hiai khuangputen hi Zion lang sa din, en hun i chah chiang va lam chet din, i chim chia put di chi. I hihna hong gen kongkong mai ning. Na bial pastor ka hih chiangin, a khuangpute a ding a zong tongtai sa khalou ten, a sa dan dih si. A khuang a hong kituh vang vua buai geih vai leh, mu bawn top a lam tawp top chiang. I Hagaute uh hi teh ngai hi. Ei leh ei kiteh leh chiang pen mai. Maw, midang i teh leh buaihuai. Kei zong Guwahati a khatvei hi, lim lang lian mai ka va kiteh kha in chin. Ai, khai. Buaihuai thou e. Ka beh a luksai khat hoih deuh ka kuan van gih sim bangbang a ka pua in chin. A leh kiang khovel kicheina changkang chi leng a kilawm toh ka kichei in chin. Lawipa toh bazar ka pai fitfit un. Ahi dandan a ka pocket dang chu 4000, 5000 vel chu mi di. Muang a ka kimuang. Hong pai fitfit leh chu dukan mai khat lim lang gola gola na om in chin, i chiah mawngmawng khat. Huai kei ka va kimu hi va. Ka hong dawh phut leh, pai leh kei na hi. Kei ka hi ka hong kiet chiang leh August 17, 2020, 97 ahi a, 98. August 17 chu Guwahati lum mahmah ahi a. Sun a kiang a hong va leh leh pa chu mual deh ta. Ka kimuh louh lai a chu kolte haw sapte kituahpih leh ahi dandan ka bawl fitfit maw. Kei ka hong kimuh chiang phet a chu ka lawipa kawm a lian a, "Ngo, station lam a kik kit ni," ka chi. Rail station a ka kikitpih. Bang ziak chih leh, hulam a i tung leh khutdawh haw kimu in maw. A nin a nin thei lai hong tung phet a, ei zong a dan kingum deuh kit in chin. Ei leh ei hong kimu chian chiang a hi, ei hong kai ngiam khat um hi zaw. Sualna neilou penpen in suang in sep masa un chia angkawmnu a chih bangin, tuni a Jesu'n vai hong hawm nawnlou in chin. Hi zong ei lou in zong i kot bul a i koih zel a, i tangkhap tung vel, ahilou thosilen vel i gelh dua hoih. Sualna neilou a kihen sep heh chih hi maw. Sep masa ding, vang mahmah di ve. Ei leh ei hong kimu chian theih leh. Hong kimu chian thei nawnlou a, i hong kosah chiang a hi, koutuam a ding a zong natna. Innsung a ding a zong natna. Khangual a ding a zong malsawmna kitun zoulou ahi. Huaiziak hi, ei leh ei kiteh mah hoih ahi. Tuni a, Reverend Lalzomte maitam tungtawn a, ei leh ei mah i bulung hi, ei teh nang ahi, midang teh nang hilou hi, chih hi ka hon gen kai in, 28, 27, gen bei ta hang in. Khadung belamna in na ihmu sihna viau leh maw, ka gen sa a, ana ihmu un hong phawng ni ka hi ka chi khu maw. Kei ka lawite lah zong hi mai ngal deuh ka di, ka pian ka mel zong huham deuh in. Hebron a khatvei ka va kikhawm in chin, unaunu Ngaimuanching a hong ihmu in, ei kipan pan pan, minute 10 zong hi nailou. Ngaimuan, nang bangchi ihmu e, ka chi. Ka phawng mai. A ziak chu amau thuhilh ding a kikuan a, amau nang in mutsan uh chu maw, a duty uh zou lou leh. Ka paipih in chin, tu LAD te hong ihmu leh, va phawng mai di maw. Hun nunung a ta leh, Pathian thu i tawp a na ngaihkhiatna di hun om nawnlou di. Tuni a i chakim dipdep a, conference bang phial a i hun zat hi manpha in maw. A leh a tawpna ding a khat hong gen nalai ning. Isai 38na i simna va hi, a chang 15na ah, ka dam kumkhuate hi kang tata in, ka pai hiankhian ta ding hi, chiin kumpi Hezekia in kum 15 a dam kum Pathian in a suhsausa a hamkam ahi. Hallelujah, Lalpa min phat hen la. Hi hi tuni'n hi unaupa Mackenzie a hong tekah ning. Noah chiat den na kilau un la. Unaupa Mackenzie hi a si bangin ka va veh lai in zong ki ka et ngam lou phial ahi a. A lehlam ka en in ka mittui pawt zel mai. A hi ta gu baw biangbiang, hi ta bawk biang, a khup baw biangbiang maw. A guh kisuan tuahna teng baw in, a dang teng ngat ki, aman a chang na en, beisei nei ta a maw. A mit la nem diudiu na en, na mu veh ding uh ahi. A leh hutobang a sihna hanmual liam thei ding khop a um ta pa hi. Tuni'n kumpi Hezekia hi na innsung sutup in Isai in Pathian apan thu tung a mu in, damdoh nawnlou ding na hi, na innsung sutup in chi'n vai a va gen a. Huzoh Hezekia hi banglam ngat in a kihei phei in, Pathian kawm ah tongtaina nei in a kap in. Huzoh in a gen chu, nang a ding a fel fangkim a hitobang a thupi ta na na tong ing a, tuni a hitung a bang a ka tung a vai na hawm a chi ngam in. Tuni a ei lawi chu Pathian mai i suang ding i neih lou ahi. A leh huchiin hi a tongtaina Pathian hong sang in Isai suah a kil a, Hezekia kawm pai inla, na dam kumkhua hi kum 15 behlap sak ding ka hi chi a. A va gen a leh, kumpi Hezekia in zong a dam kum hi 15 behlap sak a hong um phet a hi. Tua pan hi ka dam kumte hi kang tata in ka kalte hi ka suan dingin. Huai a kalsuan zong hi suan mai lou ding, suan hiankhian ding. A Mizo ham ahi ka ngen doh man lou in chin, in na tung chiangin hong et sa unla, Isai bung 38 chang 15 thu ahi a. Kang tata in ka suan hiankhian ding ahi. Ka kal demdem toh ang, maw. A leh i kal demdem leh chu i mai tot ding hong kimu ding ahi. A leh, pilvang tak kal i suan hiankhian a hoihtak i pang a leh chu i gen ding zong kihe ding ahi. Tuni a maw, i kam ua ve buaihuai. Jakob in ana gen lei hi thunun ha chih hi maw. Khatvei zong hita ka gen ta. Tuni a i lei man va hi maw. Sum i sen, i sen ua leh. Salam ahi lou chauh hi. Salam chi leh melsiana maw. Tuni'n na top a bu bei ngeingei leh. Compound khen ma na thun na du, na ngaihtuah chiat du hi. I lei zia sum kisengseng ahi. A leh tuni a kang tata houlimpa in chu mi gen se lou di, maw, mi soisel man lou di. Ana lunglut ta om ding. Kumpi Hezekia in hitobang tangthu hong na gelhsa leh chu a nung chiah poimoh ding ahih zia hi hong na kirecord sa in chin. Tuni a unaupa Mackenzie in zong hi a mimal tak in ka deihsak thu ka hon gen nuam in. Khovel a na dang hi, siamna dang, pilna dang zong nei mah na hi. Toh theih bawl theih nei na hi. Amah vang na innsung sutup in kichi hi Hezekia tung a tung in chin, nang chu na hinna ahi a. A leh, na na toh theih thil dang tengteng sang a na tel ding chu, na hinna hong behlap sak pa na toh ding. A zaw i gen ta, loh nei, loh neilou lampang buai sin. Hileh Pathian in na hinna hong suhsau sak man um dingin, tuni a i kipak man ua maitam i bawl hi sang a um ding ahi. Huaiziak unaute tuni'n a tamzaw kum 70, 80 tunglamte hi uh maw. A leh nou chung kifuih ngam nawnlou hi. A leh tuni a ka kipahna mahmah chu, hitobang chawimawina ni a PYD memberte lam ding a i muh hi Lalpa hoih, Lalpa hoih ahi. Lam field a PYD member i muhna lai uh hampha hi uh. Hitobang thepna, hemna, khovel a khosa ua maw. Hitobang mi lungsim lutna ding, sa leh gal thu in thil bang khovel a tamtak om kal a, i lam field a PYD te hong lam theihna lai hi hampha i kisa ding un. Huchiin nute pate'n hi pilvang tak in kohtuam houbung i tawlna hita in, Office i kai nai ta hen, innsung khosa ne leh tai hawl nai ta hen, kang ta ta in pilvang ta in, suan khian khian leng, suan khian lou ding hi. Huai a Pathian deih bang a kang ta ta i suan ahihleh, nuam ta i hinkhua i mang dingin, Meitei gal hung lian thu leh zong hi, tunglam a la tou ding a mansa i um uh poimoh ahi. Huding a hi, houtuamte kisingsa uh ngai in. Nita zong ka hun ding ahi ta chiangin, 30 leh ching gen tangin, hung hun sa ningin, Lalpa'n a thu i tan chiat ua ding mang sawmsa inla. Nita chia ban sunzop ding a, a ngai nuam na laite, hi local loute hi, na hong kikhop ding uh ahi chih hi, Pakai Jesu min tepna kang bawl hi inla, Lalpa'n loupina tang inla, conductor hun pe kit ta ni. Thuhril rongbawlna, kan bialtu Pastor Chinminthang-an rawn nei zo a, Lalpan tam takin malsawm rawh se. Tun kan inkhawmna hun serh tihtawp lam kan lo hnaih tawh ang a, kan hla hnuhnung atana A hmangaihna ka chawlhin tih kha, lo in ready ila. Tin, hun khat ṭawngṭaina kha Reverend V. Sinate, kan senior pastor in a rawn hmang dawn a ni. Tunah kan treasurer hnen aṭangin puan theih thil awm chuan puanna hun lo pe ang. Vawiina lawmpuina thawhlawm kha cheng 2100. Sawma pakhat mi 18 aṭangin cheng 72,152. Ram thil thawhlawm mi pali aṭangin cheng 1200. Sunday School target mi pakhat aṭangin cheng 200. LAE target mi pakhat aṭangin cheng 300. Building mi pakhat aṭangin cheng 500. CBC mi pakhat aṭangin cheng 500. Local target mi pahnih aṭangin cheng 700. Vawiina thawhlawm lo lut zawng zawng chu cheng 79,750 a ni a. Tin, local target kha Evangelist Rothangpuia bial a ni a. Building kha unaupa Thangmuansiama bial a ni. Tin, ram thil kha mi pakhat, Chornu Ngaihkimi kha a thlak lo a nih ka ring a, a ruak a, cheng 200 chu inziak a, tin a rawn fill up thei leh ka tang a, ti leh lo pawn a tel chuang lo a. Thawhlawm thawhtute zawng zawng Lalpan tam takin malsawm vek rawh se. An hun kharna neih zawhah pawnah kan chhuak ang a, thingpui te kan in ang a, zunram thiar nen. Chumi zawhah chuan lengkhawm turin, Pathian fak ho turin lenkhawmna helaiah bawk kan nei leh dawn a nih kha. Tunah kan hla hruaituten hla rawn ṭan ula, A hmangaihna ka chawlhin tih kan sa, i lo sa ang u. Lalpa mah lo um e. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lalpa, vawisun ni chena damna i mi la pek leh lawmthu kan hril che. Damnawna leia thina khotlang kan ngir lai khawma nangin mi sukdamtu in nang kan nei che leh lawmthu kan hril che. Reverend Lalzawm hai in an nau pakhat neisun. Hallelujah. Thlirna dang dang an thlir ngoi ngoi. Ngaituahna tamtak an hisap lai khawm a Lalpa, an ngaituah naw tiangin lo her ta sien la khawm, nang Pathian hring kan nei che a, Lalpa, an ṭawngṭaina leh i hmaa an inhlanna leh i kuama an ngenna, an inpumpekna chu nangin rawl mawi tak vawisun in chanchin ṭha ka tan damna. Aw Lalpa, lawm um takin kan hang tlung thei hi a va ropui leh. Hallelujah. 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 A chunga kut kan nghat a ka ṭawngṭai laiin Lalpa'n a dit a nih ti ka ṭawng hmasa tak a, ka thu a ka ṭawng niin ka hriet naw a nih. Lalpa, vawisun ni hin kan pastor khawmin i thu a hung hril nawk a, vawisun ni a hung tuai po po in Lalpa, chawimawina dang dang nangmah in pak a, nasa taka lo neitu hai mi tamtak, mi thianghlim tamtak lo fe ta hai khawmin an nei. Vawisun ni a thil hung tlung dan hi thil danglam tak niin kei khawm ka hriet a. Lalpa, ka lawm a, ka lungril leh ka ngaituahna thuk tak takin lawmna Lalpa, i mi sem pek niin ka hriet. Thaw thei ka nei naw, i kuama ka hril zo ta. Lalpa, khawi zan ni khan, zan masak khan Reverend Lalzawm Rengkai hung khawm a, a lawmna thu dang Lalpa, kohhran hai kuama ṭawng bau ngeiin vawisun ni hin nangni ruok chu ka fel cheu a nih ti a. Aw, chu laia thu a hrilna khawm chun ngaituahna tam tak ka lo nei ṭan ta. Ri ka hriet a inthok khawm leh, hun hmasa inthok a, hieng ri um hma inthok a Lalpa, a nih, kan tupa, kan naupa, kan rawngbawlpui a hmel ka hmu a, Lalpa, a dinhmun ka enin nangman in fal a, an beidong lai, an um lai hai khawm chu hmutu ka nih. Lai hmun a hai khawm chu hong bawk tu. Zing khawm vawisun ni hin lawmna inkhawm leh nangmah kuama maicham sem thei a an um nei. Lawmthu ka hril che. Kan program bul a inthokin tuhin Lalpa, inkhawmna program a tawp chen mi ṭhuoi ta leh lawmthu ka hril che. Zan a khawm kohhran program leh fe mek ka khawm. Chun Lalpa, lengkhawmna leh ruai hai kan la nei mek a nih. Kan hma tiang khawm nangin ṭhuoiin, nangman in neitu in, Reverend Lalzawm na hril ang khan, ruai kiltu hai ruai danglam ni dingin nangin mal i sawm leh lawmthu ka hril bawk che. Hallelujah! Hey, oi, I control the sun and you can float the cycle, I float the sea. Oh, you thought I can float the sea. Chawimawina zawng zawng pe ula, lal bel khum tir rawh u ti ang khan, vawisun in chawimawina ri dang dang hai nek a thil danglam tak niin ka hriet. Ka nunna sin a thaw, Lalpa, a in nei hai leh Lalpa, vawisun a fe puitu hai, lo puitu hai kuama khawm Thlarauin nangin sin thaw la malsawm pe dingin, an sungkua nangin Thlarau malsawm pe dingin, kan inkhawm a tawp chet a, chena kan conduct nangman Upa Bialmawia fuihna hnuaia i Thlarau Thianghlim umpuina in ṭawng danglam mawi tak ri thawm hai leh ka hrietin ka lawm a, lawmthu ka hril che. Ama khawm hriselna thar pen, damna thar pe dingin a ta ding ka zuk ṭawngṭaipui a nih e. Lalpa, hallelujah. Vawisun ni a hun kan hmang po po chunga lawmthu hril tumin chung hai po po chu ka Lalpa Isu i hmingin ka hung hril che a nih. Amen. Hallelujah.